Сулпыларға йыйылғандар қунақтар, искиткес матур икән дә был яҡта. Бир ҡулыңды әйҙә дуҫтар булайыҡ, сулпыларҙы ҡотлап йырҙа йырлайыҡ. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмөр сулпылар, гөрләп торһон йыр бейеүҙәр, моңло илдең ҡото бар. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмөр сулпылар, гөрләп торһон йыр бейеүҙәр, моңло илдең ҡото бар. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, моңло илдең ҡото бар, моңло илдең ҡото бар. Бар ҡунаҡтар бүләктәргә тейәнде, матур йырҙарҙан күңелде. Бөгөн беҙҙә оло байрам, бөгөн туй, бында йыйын көндә булмай бейек туй. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмөр сулпылар, гөрләп торһон йыр бейеүҙәр, моңло илдең ҡото бар. Сеңгер, сеңгер, сыңлай көмөр сулпылар, гөрләп торһон йыр бейеүҙәр, моңло илдең ҡото бар. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, моңло илдең ҡото бар, моңло илдең ҡото бар. Зиннур Исламов, Борай. Рамазан Биккинин, Стерлитамак. Лиана Мәхмутова, Дөрьян. Ислам Алдақаев, Ҡырмыҫҡалы. Алтынай Моталапова, Йылайыр. Нурислам Закиров, Туймазы. Нәркәс Бәҙретдинова, Мәсетле. Азамат Рәхмәтуллин, Ишембай. Элина Ҡужагилдина, Хәйбулла. Риана Хәлиуллина, Дүртөйлө. Марат Әхмәтйәнов, Туймазы. Айнас Рәхмәтова, Өфө. Инсаф Атанов, Өфө. Ҡатнашыусылар, сәлам дуҫтар! Һаумыһығыҙ, йыр-моң һөйөүселәр! Кәйефтәрегеҙ нисек? Сағыл тамаша, сәмле һәм йәмле музыкаль бәйгенең шаһиттары булырға әҙерһегеҙме? Улайһа, һеҙ дөрөҫ сәғәттә дөрөҫ урынға йыйылғанһығыҙ. Та бөгөн Сулпылар 2021 музыкаль телевизион конкурсының сая, дәртле һәм талантлы 13 финалисы һеҙҙең алда бәйге тота. Һәм ошондай яуаплы көндә безнең янда Сулпыларҙың тоғро дуҫы Алмас Таһиров.
Һәм Сулпылар 2021 телевизион конкурсының теке алып баручылары Тамиян Сафин һәм Розалия Азнаева. Шулай итеп, бәйге башлануга һанаулы гына минуттар калды. Дәррәү алкышлар белән финалистларыбызны сәхнә артына узатайык. Тамиян, Розалия, бына һез ошо финалистлар менән бәйге башынан алып бергәһегез. Зур тату гаиләгә әйләндегез, дип тә әйтеп булалыр. Була алмасагай, без улар менән дуслашып, туганлашып киттек. Бүгінгі бәйге бүткән һуң барыбыз да, катнашучылар да, Сулпылар проекттың әзерләүсе тамыр командаһы, хатта жюри әгъзалары ла бер аҙ моңһоуланып калыр әле. Розалия, жюри әгъзаларын һин бик урынлы телгә алдың. Сәхнәлә Сулпылар 2021 конкурсының жюри әгъзалары. Сулпылар 1992 алып баручыһы, Башҡортостандың халыҡ артисы Мостай Кәрим исемдәге Милли йәштәр театры актеры Венер Камалов. Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Мирас ансамбле солисы Венера Юлгильдина. Сулпылар 2004 еңеүсеһе, Кинья Рытланов премияһы лауреаты, Юлдаш Плюс радиоһы етәксеһе Илнур Рамазанов. Галимов Сәләм исемендәге премия лауреаты, БССРдың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре, Башҡортостандың халыҡ артисы Рим Хәсәнов. БССРдың халыҡ артисткаһы, Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған артисткаһы, Салауат Юлаев премияһы лауреаты Нәзифә Ҡадырова. Хәйрле кис, хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле ата-сәйҙәр, нәнәйҙәр, ыласәйҙәр, олатайҙар һәм дә ошо конкурска конкурсанттарҙы әҙерләп алып килгән педагоглар беҙҙең, улар белән шөғөлләнеүселәр. Ысын күңелдән бөгөнгө матур байрам менән һеҙҙе тәбрик итәм. Әйе, хөрмәтле дуҫтар, былтыр инде беҙҙең ошондо гала концерт онлайн гына үтте бит инде, ә быйыл бына Аллаға шөкөр матур иттереп бер-беребеҙгә ҡарашып, ошо матур тамашасыны бергә ҡарап ултырасаҡбыҙ. Әлбиттә, мин конкурсанттарға уңыштар гына теләйем. Ҡаушамағыҙ, балалар, шул тиклем матур итеп әҙерләндегеҙ, йылдар буйы тырышып, үҙегеҙҙең оҫталыҡтарығыҙҙы бөгөн матур иттереп күрһәтегеҙ, ҡаушамағыҙ. Беҙ һеҙҙе һәр ваҡытта да күтәреп аласаҡбыҙ. Һеҙгә үҙебеҙҙең көсөбөҙҙө биреп ултырырбыҙ, Алла бирһа. Һеҙгә уңыштар теләйем. Хөрмәтле жюри әгъзаларына эштәрендә уңыштар теләп ҡалайыҡ, дуҫтар. Шулай итеп, финал бәйгене башларға беҙ әҙер. Әммә ҡатнашыусылар ниндәй тәртип буйынса сығыш яһаясаҡ? Йәрәбә буйынса, беҙ Тамиян менән бергә финалсыларыбыҙҙы йыйып, йәрәбә тарттык. Нисек үткәнен әйҙәгеҙ экрандан ҡарайыҡ. Тулҡынланаһығыҙмы? Әйе! Кем беренсе сыға? Әйҙә, Лиану. Хәҙер кем булыр? Беҙҙең йәрәбә бөттө. Кемдәр нисәнсе сығыш яһаясаҡ билдәләнде. Уңыштар һеҙгә! Ура! Хәҙер аңлашылды.
Бигрәк күңеле үткән икән Ярабәгет. Минең дә һәпәләк уйнага килеп китте. Шуннан хәзер сират буенча кем беренче? Тағы бір нәмәне генә әйтәм дә, быел финалистлар туган райондары флагы астында сыгыш яһай. Күрдем инде хәтәр Евровидениелы кебек. Сулпылар 2021 Республика телевизион конкурсының финалын башлайбыз. Сәхнәгә Ярабә буенча беренче финалисты сакырабыз. Безнең Борай районы флагы үзебезнең гербка таянып барлыкка килгән. Үзәк фигура, күкбүре, кыюлык, чыдамлык, азатлык билгесе. Борай флагы 4 сызыкка бүленә. Борайның борынгы ыру тамгалары елан, танып, тазар кыргыз. Районыбызның хозур табигаты гына түгел, горурланырлык шәхесләр дә бихисап. Советлар Союзы геройлары: Сахип Майский, Әхмәт Закиров, Тәҗетдин Гиләҗетдинов, композитор Василь Хабисламов, язучы сатирик Марсель Сәлимов, рәссамнар Искәндәр Саяпов, Салават Гиләҗетдинов, танылган җырчыларыбыз Хәмдүнә Тимергалиева, Фәдис Ганиев, Фәридә Тимербаева. Ныгырак танышыр өчен Бурайга кунакка килегез. Башкортстан синең кыялларың, болытларга салган башларын, шалураның итәгенә басып, хәйран калып карыйм ташларын, ташынары менеп җитәлмәгән, калган әле калган урлары, мең яшәгән карагайлар тора, туфрак түгел таш бит түрләре. Иңләп буйлап оча бөркетләрең, табигатьтә сихри моңгына, курайыңда сузам җырларымны, җитсен бары җитсен тыңгына. Башкортстан сиңа тиңләшерлек бер җирдә юк безнең җиһанда. Болын чәчәкләрен күргә матур, бар галәмнең гөлен җыйсаң да. Башкортстан кошы кебек миндә, җырларымны кырга таратам. Җәннәтләргә тиңдәш илкәемне яратам, шул дуслар яратам. Кырларымда алтын гәрәбәдәй, игеннәре үсә кайрылып. Бәхетләрне генә табып булмай, туып үскән җирдән аерылып. Туып үскән җирдән аерылып. Синнур Исламов, Борай районы. Кулымда Стерлетамак калаһының флагы. Флагыбызда 3 көмеш каз күрәтләнә. Ул тазалыкты, халкымдың ныклы, рухлы, иманлы, саф күңелле булуын аңлата. Стерлетамак гүзәл табигатьте. Бар дөньяга билдәле шыхандары менән дан тота.
Калам бөек шәхестәргә бик бай. Мәсәлән, шагир Гали Ибрагимов, композитор Рамил Емрани. Мин горурланам туган ерем менән. Koydamın kim hatar yadımıma Güller tügel aylar deler Emme yollar neyine iletmeyse Yaraklarga alıp gideler Vere koydmam mesey bir koyduramam Utandım dermeye semine küt Yine küttür büte koydamam Kiseremine esey gafuyim Gökten eder hataşılsa kile Hoş delendey selam varadır deyip Adı bulma ümidi dehenler İrdeyem belki bulur deyip Vere koydmam mesey bir koyduramam Utandım dermeye zemine küt Yine küttür büte koydamam Kiseremine esey gafuyit Yolgasam mesey koydur yolga Utandım dermeysem yine küt Oşo yolda odaklam Kiseremine esey gafuyit Vere koydmam mesey bir koyduramam Utandım dermeye zemine küt Yine küttür büte koydamam Kiseremine esey gafuyit Vere koydmam mesey bir koyduramam Utandım dermeye zemine küt Yine küttür büte koydamam Kiseremine esey gafuyit Yine küttür büte koydamam Kiseremine esey Рамазан Беккенин, Стәрлетамак қалаһы. Мин Мәхмүтова Лияна.
Башкортостандың йөрәге, йөҙөк ҡашы бер йәндер. Унда халыҡ табиғаттың үҙе менән бер йәндер. Флагым дала, гербым дала, урман хужаһы айыу. Бер йөндә ике ҡурсыулыҡ булғасты йыу. Шүлгән таш мәмерйәһе бар, Уралтау һәм Ағиҙел. Шағир Самат Ғабидуллин йәшәгәнен беҙҙә бел. Бер йәнемде мин иң гүзәл төйәктер тиеп белдем. Мин шул ерҙән моңдар алып, һеҙгә бәйгегә килдем. Атаһына оҡшаған ҡыҙ бәхетле була тиҙәр. Мин бит һиңә оҡшағанмын, теймәһен генә күтәр. Кемдең ҡыҙы, атайҙымы, һәр саҡ булыр яуабы. Иркәләп кенә үҫтерҙе киң күңелле атайым. Иркәләп кенә үҫтерҙе киң күңелле атайым. Һинең йөреш, һинең ҡараш, күскәндер тоташ миңә. Йылмайып көлөүҙәремдә оҡшап тора тал сиңә. Кемдең ҡыҙы, атайҙымы, һәр саҡ булыр яуабы. Иркәләп кенә үҫтерҙе шат күңелле атайым. Иркәләп кенә үҫтерҙе шат күңелле атайым. Бәләкәсен тип иркәләп, үҫтерҙең лапап ҡына. Мин бит һиңә оҡшағанмын, тормошом бәхет кенән. Кемдең ҡыҙы, атайҙымы, һәр саҡ булыр яуабы. Иркәләп кенә үҫтерҙе шат күңелле атайым. Иркәләп кенә үҫтерҙе шат күңелле атайым. Иркәләп кенә үҫтерҙе киң күңелле атайым. Иркәләп кенә үҫтерҙе киң күңелле атайым. Лиана Мәхмүтова, Бөрйән һәм заманса эстрада хореография үҙәге Девития. Матур тәбиғәтле Ҡырмыҫҡалы районынан булам. Ҡулымдағы флагтың төп символы булып, осоп барыусы ҡарағош һүрәтләнгән. Ҡарағош элек-электән изге ҡош булып һаналған. Ул халҡыбыҙҙың рухын, яңы үрҙәр яулауын сағылдыра. Ҡырмыҫҡалы ере Зәңгәр күл, Ҡарлыман мәмерйәһе һәм башҡа тәбиғәт байлыҡтарына бай. Мин ошо төйәктә тыуғаныма ғорурланам һәм үҙем районыбыҙ өсөн кәрәкле кеше булып үҫермен тип ышанам.
артистыбыз Ислам Алдакаев һәм Сулпылар 2020 лауреаты Розалина Әюпова. Йылдан-йыл дәртлерәк, сагыурак, моңлырак ялсылар килеп безнең конкурска. Быелгы финалистлар ысынлап та бик көчле. Беләһегезме, Сулпылар конкурсы 29-нчы ел үткәрелә. Тамыр телеканалының тәүге тапшыруларының бере ул. Ого, кайһылай озон гомерле, 29-нчы ел үткәрелә. Беләм, теге Якубовичтың поле чудесы һәм бит. Димәк, киләһе елда Тамырда юбилей? Тап шулай тәмгән. Бик шәп, хәзер киләһе катнашучыбызны сәхнә түренә алкыштар белән сакырайык. Мин Алтынай Муталапова. Елайыр районын тәкъдим итәм. Безнең район бик матур. Безнең флагта болан һәм агастар. Мин яратам туган еремде. Алтынай Муталапова һәм балалар сәнгать мәктәбенең хореография классы укучылары. Елайыр районы. Мин Рисам Закиров, Туймазы районынан килдем. Һәм туган җиремнең флагы турында сөйләп үтәсем килә. Флагыбызның төсе зәңгәр, кояшлы көннең һавасы кебек. Андый һава азатлык билгесе. Флагыбызда Курай рәсеме дә бар. Танылган курайчы Абсалямов Рамзин Рафкатулы безнең райондан. Шулай ук Туймазы районында иҗат итүче танылган шәхесләр дә күп. Мин горурланам үз районым һәм республикам белән. Овал башын
туган яктан хәбәрдәрен белек, адандардан үткән елләрдән күтәребез алы юлдан кире, кайталмады ерак илдәрдән. Һаваларда торна тавышлары, ишетелә канат кагышлары. Кыштардала кеше язмышлары, сит илдәргә кайтып барыштары. Һаваларда торна тавышлары, ишетелә канат кагышлары. Кыштардала кеше язмышлары, сит илдәргә кайтып барыштары. Һаваларда торна тавышлары, ишетелә канат кагышлары. Кыштардала кеше язмышлары, сит илдәргә кайтып барыштары. Һаваларда торна тавышлары, ишетелә канат кагышлары. Кыштардала кеше язмышлары, сит илдәргә кайтып барыштары. Кыштардала кеше язмышлары, сит илдәргә кайтып барыштары. Нурислам Закиров, Уймазы районы. Мин Бәдретдинова Нәркәс, Мәсле районынан килдем. Кулымда Мәсле районының флагы. Ул ак һәм зәңгәр төстә. Зәңгәр төсендә күккә атылган ыласын төшерелгән. Был безнең халыктың кош сыеруыннан икәнен күрһәтә. Күренекле кешеләребез дә күп. Мин бөек биюче Радмир бабаем менән бик нык горурланам. Шулай ук Советтар Союзы герое Коддус Латыпов, язучы журналист Резван Хажиев һәм башкалар. Мин туган ягымды бик нык яратам. Күңелемде наҙлап һөйә,
шындай татлы, тауған еремдің тілі. Ишітәм шишмә ағышын, ишітәм сапайтынын, ишітәм балта тауышын, ишітәм салғысыңын. Ишітәм шишмә ағышын, ишітәм сапайтынын, ишітәм балта тауышын, ишітәм салғысыңын, ишітәм салғысыңын, ишітәм салғысыңын. Нәркәс Бәдретдинова, Мәсетле һәм Йондоглы экспресс өлгілі бейеу театры. Ишимбай, күгең киң, ерең бай, халқың бай, қаңатлы яштәргә. Һин куәт бирәһең, нурланып яшәргә. Мин Азамат Рахматуллин, Ишимбай қалаһынан. Бәрәкәтле Ишимбай ере Әхмәт Зәки Вәлиделәрде, Ногоман Мусиндарды үттергән ер ул. Юрматы ыру биләгән яшел баҫыу фонында ак шоңҡар кәйелеп оса. Изге тауыбыҙ Торатау күкһеңләнә, сал тарихлы, бай тарихлы ул минең Ишимбайым. Атта саптырып дошмандарға, қайтым халқымдан даралып. Яу қырында қалған құрбандарға, мәңгілікке уттар яндырып. Яуға сапты башқұрт халқым, бар дөньяға оран халып. Туған төйегіңе еріңізсің, дошман қырлы башқұрт халқы. Яуға сапты башқұрт халқым, бар дөньяға оран халып. Туған төйегіңе еріңізсің, дошман қырлы башқұрт халқы. Мәңгі һаҡлап тыуған ерең, аяҡ баҫҡан дошмандарҙан. Үтә йылдар, үтә быуаттар, онотолмаҫ мәңге батырҙар. Яуға саҡты башҡорт халҡым, бар донъяға оран һалып. Тыуған төйәгеңә ереңесен, дошман ҡырҙы башҡорт халҡы. Яуға саҡты башҡорт халҡым, бар донъяға оран һалып. Тыуған төйәгеңә ереңесен, дошман ҡырҙы башҡорт халҡы. Тыуған төйәгеңә ереңесен, дошман ҡырҙы башҡорт халҡы. Дошман ҡырҙы башҡорт халҡы. Азамат Рәхмәтуллин һәм Алтынай ансамбле, Ишимбай ҡалаһы. Ҡайҙан ғына килмәгәндәр беҙҙең ҡатнашыусылар. Бөрйән, Туймазы, Йылайыр, Хәйбулла,
Рәхмәт таяныз була белгәнегезгә. Әйе, чөнки безнең финалчылар республикабызның төрле райондарын данлай. Афариндар, ә бит киләһе катнашыбызны сәхнәгә сакырабыз. Сау кылгынлы Хейбаланан сәлем алып килдем. Күрәһегезме? Кулымдагы район флагының тап уртасында дала бөркете оса. Дала бөркете безнең районыбызның искитмәле далаларыбызның символы булып тора. Алга ынтылуды һәм азатлыкты аңлата. Районыбыз уңдырышлы ере менән, ер астындагы байлыктары менән даң тота. Әлбиттә, безнең халык Кадим Аралбай, Фәрзәнә Акбулатова, Хөрмәтулла Уташев, Йомабай Исенбаев һәм башка билдәле шәхесләр менән горурлана. Мин яратам Хейбуламды. Элина Кужагильдина һәм хореография ансамбле «Смайл» Хәйбулла районы. Мин Халиуллина Риана Дөртейле шәһәреннән. Быек Шейхзада Бабич Назар Нажми туган җиреннән. Безнең факта агый дел дулкыннары, районыбыз иген һәм нефтька бай икәне сурәтләнгән. Дөртейле районыбыздан чыккан сәхнә йолдызлары да бик күп. Актер-җырчы Фидан Гафаров, автор башкаручылар Ризван Хакимов, Муфтадин Гилязев, театр артисты Илсияр Газетдинова, җырчы Радик Диняхметов һәм башкалар. Мин бик горурланам үземнең туган ягым белән.
Халиуллина. Мин Ахметянов Марат. Тумазы районынан килдем. Кулымда уның флагы. Туган ягы меген иштүргә бай. Шугалы флагыбызда баша хүрәтләнгән. Районыбыз иген менән генә танылмаган, шулай ук бөек шәхесләребез дә бар. Әсгать Мирзагитов исемендәге Кондра авылының икенче мәктәптә укыйм. Унда бик күп күренекле шәхесләр укыган. Акрам Даутов, Муса Сиражи, Наиль Кудусов, Әсгать Мирзагитов, академик Рауль Насибуллин, Батыр Яугир Советтар Союзы герое Файзулла Габдрашитов. Мин туган мәктәбем белән горурланам. Ишек ярың оңы, нағай қалағымды, күкрек бітін тәмі тілімді. Изгі тілектерің мені етеклені, она жаман тиген Марат Ахметьянов, Кулмазы районы.
Рәхмәтова Инас. Минең кулымда Өфе калаһының флагы. Анда күрәтелгән һәүхар. Өфе калаһыннан сыккан билдәле музыкантлар күп. Элвин Грей, Земфира, Шевчук. Мин улар һәм билдәле артист булырга хыялланам. Уңыштар миңа теләгез. Айнас Рәхмәтова һәм Upgrade өлгеле заманча бәйләр студияһы. Мин Атанов Инсаф. Өфе районының Булгаков авылынан килдем. Минең кулымда Өфе районы флагы. Флагтың уртасында урнашкан ак югерек ат. Сөнки ул халыктың үткән тарихын һәм киләсәккә ынтылышын аңлата. Безнең Өфе районы бигдәле шәхесләр белән бай. Мин үземдә яшәгән җиремне нык яратам. Һин минең ягыма карамайһың да, һин минең турала уйламайһың да. Карама, уйлама, өндәшмә, әкримә, һин генә минең уйымда. Карама, уйлама, өндәшмә, әкримә, һин генә минең уйымда. Йөрәгем яланып китте, елмаеп караһаң үземә. Карама, уйлама, өндәшмә, әкримә, һин генә минең уйымда. Карама, уйлама, өндәшмә,
бер карьерер һавылып китер, якыны йөрәктең кылдарын сиртер. Мин көтәм һагынып кил минең ягыма, гүзәлем минең Акримә. Мин көтәм һагынып кил минең ягыма, гүзәлем минең Акримә. Йөрәгем ялынып китте, елмаеп караһаң үҙемә. Карама, уйлама, өндәшмә Акримә, ни генә минең уйымда. Карама, уйлама, өндәшмә Акримә, ни генә минең уйымда. Йөрәгем ялынып китте, елмаеп караһаң үҙемә. Карама, уйлама, өндәшмә Акримә, ни генә минең уйымда. Карама, уйлама, өндәшмә Акримә, ни генә минең уйымда. Ни генә минең уйымда. Инсаф атаның дуслары менән Өфе районы һәм Йондыҙлы экспресс коллективы. Инсаф 13-нче финалсы булды. Бәйгене ослап куйды. Бигерәк дәртле матур сығыштар булды, рәхмәт. Шулай итеп, Сулплар конкурсының финал программаһы тамам. Быелгы финалсылар матур йырдар алып килгән, сагыу сыгыш яһанылар. Шулай бит, дуслар. Уларга көсле алкыштар. Быелгы сулпылар шулай ук былтыргы көгөк шул тиклем матур булды. Күп ердәрдән килгәндәр, күп райондардан килгәндәр, кызлар, егетләр. Улар шул хәтлек үзләренең осталыктарын матур итеп күрһәттеләр, күрһәтә белделәр. Бик күп халык йырдары яңгыраны был конкурста. Әлбиттә, Рим Хасанов инде ул безнең шундай мәшһүр композиторларыбыздың береһе. Уның менә балаларга ла шул тиклем матур уның йырдары килешеп тора. Шуныһы менән бик тә безнең күңелебезгә якын булды был конкурс. Онан улар шул тиклем тырышкандар, әҙерләнгәндәр, осталыктарын үзләренең күрһәтә белделәр. Гомумән, мин аларга афарин гына дип әйтәм. Һәм хеҙмәткәрҙәр һәр ваҡыттағыса юғары бөйөклөктә булдылар. Рәхмәт. Вакыт зурлап алды
Тамыр телеканалының ер студияһы. Алкыштар. Шулай итеп, сулплар, сәгате хукты, иң тулкынландыргыс минуттар текелдәй. Бәйге булгас мотлак еңүселәр дә була һәм Еңеүселәрдә генә туктап калайык Камьян, ошондай озон юлда үтеп, финалга еткән безнең конкурсантларыбыз барыһы ла еңеүсе. Шулай бит, дуслар? Күз алдына килтерегез. Быел конкурска 321 гариза килде. Беренче турга 50, икенче турга 26 бала үтте. Ә бүген инде финалда тик 13 ерсе гына сыгыш яһаны. Биләһи улар барыһы ла еңеүсе. Махсус номинацияларда еңеүсе булган дутларыбызды бүләкләүдән башлайбыз. Сәхнәгә Тамыр телеканалына һәр сәккәйнез булусы дустыбызны сакырабыз. Россия Федерацияһы Дәүләт Думаһы депутаты, Бөтә дөнья башкортлары курултайы президиумы рәисе Эльвира Ринат кызы Айткулованы сакырабыз. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле ата-әсәләр, хөрмәтле балалар, хөрмәтле Гөлназ Фаритовна һәм һезнең командагыз. Сын күңелдән һезне ошо зур байрам менән котлайм. Әлбәттә, бүген без ошо сәхнәгә тулкынланып карап утырабыз. Безнең эстраданың киләсәге бармы, юкмы дип Танзилә Абдуловна кайгыра, Рита Ришатовна карап утыра, кем иртәгә башкорт йырына киләсәк, кем Юлдаш каналында йырларын йырлаячак. Шуның өчен без бүген күрәбез, безнең сәхнәнең, гомумән безнең мәдәнияттың киләсәге бар, шулаймы? Һәм әлбәттә, бәйге булгас еңеүселәре була, әмма был бәйге генә түгел. Гөлназ Фаритовна, һенгә зур рәхмәт, чөнки без күреп торабыз, нисек бүген безнең ата-әсәләр әзерләнгән, нисек балалар тулкынланып ошо сәхнәгә сыга. Һәм әлбәттә, кайһы бер балалар махсус ошо сәхнәлә йырлайм дип башкорт телен өйрәнеп, телмәрен яхшыртып ошо бәйгегә килә. Иң халыксан йырсы дигән номинациялар еңеүсе булып, Бөрьян районы Лиана Махмутова жюри әгъзалары шулай карар сыгарган. Лиана. Мин сулпыларда икенче тапкыр катнашам һәм миңа бүген финалга үтеп иң халыксан номинациясын бирделәр. Әлбәттә, мин буга шатман. Зур рәхмәт Тамыр каналына. Иң рухлы йырсы номинациясында еңеүсе итеп безнең жюри әгъзалары Кырмыскалы районы егете Ислам Алдакаев тағайлап алдылар. Ислам, рәхмәт. Алкыштар. Ислам, был алкыштар һиңә һәм тамашчылар исеменнән әйтер инем. Матур йырлай һәм матур бейи, шулаймы? Их дип әйткәнем бөтә зал һиңә. Сәпәкәй сап тиштеңме шуны? Котлай бит инем. Мин бәхетле. Мине ошо конкурска Салават Фатих улы алып барды. Һәм рәхмәт әйтәм укытучыма, әсәемә, атаема, тугандарыма һәм Тамырга. Киләһе номинацияны билдәләр өчен сәхнәгә Тамыр телеканалының теләктәше, башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды директоры Гөлназ Равил кызы Юсупованы сакырабыз. Бүген ысынлап та ошо балаларга карап, үзебезнең башкорт теленең киләсәге бар икәнен күреп ултырдык. Рәхмәт һезгә, байрам менән. Өмет номинациясында еңүсе Айназ Рахматова, Өфө калаһы. Рәхмәт һиңә. Миндә өмет номинацияһы. Беренче тапкыр катнашам. Рәхмәт әсәемә, укытучыма. Бүгінгі конкурсқа келуіме бик шатмын. Сақыруыңыз үшін зур рәхмәт. Асында ошондай яшьтәр, балалар арасында башкорт телен һәйбәт белүчеләр. Бу минең өчен зур куаныч, чөнки киләсәктә без уларны бергәләшеп зур проектлар эшләрбез дип уйлыйм. Һәм шулай бу балаларга карап, без башкорт теленең яшәячәген күрәбез бит инде. Башкорт теле яшәячәк.
Иң халыксан радио етәксеһе, Башкортстан дәүләт телерадиокомпанияһы директоры орынбасары, Башкортстандың атҡаҙанған матбуғат һәм киң мәғлүмәт хеҙмәткәре Тәнзилә Абдулла ҡыҙы Үлмәтбаеваны саҡырабыҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле дуҫтар. Мин бүгенге байрамдан тыныс күңел менән ҡайтам. Юлдаш радионың киләсәге өсөн. Башҡорт телендә ғөмүмән тапшырыуҙар алып барған бөтә каналдар өсөндә тыныс күңел менән ҡайтырға мөмкин. Күреп тораһығыҙ, сәхнәлә бүгін башҡорт телендә рәхәтләнеп, саф итеп һөйләгән балалар сыҡты. Мына шундай оло ҡыуаныс һәм мына шундай алып барыусылар һәм ошондай балаларҙы үттереүсе Тамыр каналы булған саҡта беҙгә үҙебеҙҙең матбуғат саралар тураһында ҡайғырырға, борсолорға урын юҡ тип әйтергә мөмкин. Тел мәсьәләһе буйынса килгәндә. Инде йырсыларға килгәндә ысынлап та Эльбир Тынатын әйтте. Беҙ шулай уҡ мына ошо йырсыларҙы үҙебеҙҙә көтөп ҡалабыҙ. Һеҙгә мына бүгөн ҙур сәхнәгә генә түгел, ҙур эфирға ла юл асыла. Беҙ һеҙҙе бөтәгеҙҙе лә, хөрмәтле ҡатнашыусылар, конкурста еңеүселәр, Юлдаш радиоһында көтөп ҡалабыҙ. Һеҙҙең йырҙарығыҙҙы алып килегеҙ, атай-сәйҙәрегеҙ үҙегеҙ тыңларһығыҙ. Ә инде Тамыр каналына ошондай байрам өсөн ҙур рәхмәт һәм яҡты киләсәк. Ысынлап та күңел байрамы, күңелде рәхәтләндергән, кинәндергән ҙур байрам бөгөн бара. Ҙур рәхмәт һеҙгә һәм тамашасыға әлбиттә. Шул тиклем ихлас ҡабул итәһегеҙ балаларҙы. Ҙур ҡыуаныс бөтәбеҙ өсөндә. Иң дәртле йырсы номинацияһында еңеүсе Инсаф Атанов, Өфө районы. Абанаһы Юлдаш районының махсус дипломы. Мин ныҡ тырыштым, мына иң дәртле йырсы һәм мына Юлдаштан махсус приз менән. Мына нисек күп бүләк. Тамырдың тоғыры дуҫы, рухташы, Ҡурай каналы етәксеһе, Башҡортостандың атҡаҙанған матбуғат хеҙмәткәре Рита Ришат ҡыҙы Өмөтбаеваны саҡырабыҙ. Ошо сулпылар беҙгә ныҡ ҡәҙерле. Ошонда килһәк, беҙ үҙебеҙҙең киләсәк эшкә маҡсаттар билдәләйбеҙ. Халыҡтың күңел торошон ғына түгел, уның йыр-моңон, хистәрен, һәләтле беҙҙең балаларҙың үҫешен барлай алабыҙ һәм эшебеҙгә маҡсаттар билдәләйбеҙ. Афарин Гөлназ Фәрит ҡыҙы. Тамыр каналы афарин. Сулпылар йәшәһен, ата-әсәләр ҡурҡып тормағыҙ, балаларығыҙ ошондай майҙандарға алып сығығыҙ. Ҡыйыу булалар, артабан ҙур конкурстарға сығалар. Рәсәй, донъя кимәлендә конкурстарҙа урын аласаҡтар. Шуға ошо башҡорт халҡының алтын фондына, йыр фондына инә торған балаларҙы һеҙ тәрбиәләйһегеҙ. Һеҙгә шуға ҙур рәхмәт. Һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Иң моңло йырсы номинацияһында еңеүсе Нәркәс Бәҙретдинова, Мәсетле районы. Алҡыштар. Уңыштар еңеүселәргә һәм ата-әсәләргә рәхмәт. Мин сулпларда беренче тапҡыр ҡатнашам. Бик шатмын иң моңло йырсы дипломын алыуын. Мин финалға сығам тип уйламағайным. Финал бик шәп үтте, бик ҙур рәхмәт.
Валя Галиахматова. Әбед инде өсенче урынды бүләкләүгә күсәбез. Шулай итеп сәхнәгә халыкара шашка буенча 7 тапкыр дөнья чемпионы, Башкортостандың дәүләт йылышы корылтай рәисе урынбасары Тамара Михайловна Танхыкужаны сакырабыз. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Ысынлап та бүген байрам бик матур үтә. Балалар тырышып, дәртләнеп, монда сыгыш яһайлар. Һәм без беләбез, Башкортостанда ер-моң йолалары бик көчле. Һәм без киләчәгебезне хәзер ошо көндә күрәбез. Һәм балаларга нимә дип теләрмен мин киләчәктә? Уңыштар, яңа үрзәр, уларның иҗат юлы емешле булһын. Рәхмәт. Азамат Рәхмәтуллин, Ишембай калаһы. Азамат Рәхмәтуллин, Ишембай калаһы. 3-нче урын. Мин бик көттем был финалды. Мин бик шатмын. Рәхмәт, Тамыр. Сәхнә түренә Башкортостандың мәдәният министры урынбасары Гөлдәр Исмәгыйль кызы Хәмитованы сакырабыз. Хәерле кис, яшь йолдызларыбыз, хәерле кис ата-әсәләр, хәерле кис кунактар, тамашачылар. Сылпыр-сылпыр сулпылар, яңгырата йың-моңдар. Рәхмәт сулпыларга, рәхмәт Тамыр студияһына. Üçüncü урын дипломы Нурислам Закиров, Туймазы районы. Миңа барыхыла охшана. Мин бик шатмын, өченче урын авылыма. Мин бик рәхмәтлемен минем әниемә, чөнки ул минем укытучым. Ул булмаһа, мин монда булмый. Уга рәхмәт. Өченче урынды билдәләр өчен сәхнә түренә жюри Сулплар 1992 алып баручысы, Башкортостандың халык артисты Мостай Кәрим исемендәге милли яшьләр театр актеры Венер Венерулы Камаловты сакырабыз. Алгыштар белән каршы итегез, дуслар. Хәерле кис, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар. Барлык жюри әгъзаларынан мин иң беренче сыккас әйтеп китәем инде. Әлбәттә шундай һәләтле, дәртле, сагу йондызлар араһынан иң дәрен хайлап алу әлбәттә иң авыр эш еңелдән түгел. Шулай да без үзебездә билдәләргә тырыштык. Һәм әлбәттә бүгенге бына ошо сәхнәлә балкыган йондызларыбыз, йондызчыктарыбыз киләчәктә дөньяның иң зур сәхнәләрен балкытар дип өмет итәбез. Рәхмәт сезгә. Üçüncü урын диплом менән бүләкләнә. Алтынай Муталлапова, Елайыр районы. Сулплар 2021 Республика телевизион конкурсының 3-нче дәрәҗә лауреаттарын котлайбыз. Мин зур сәхнәлә яңгырам. Рәхмәт сулплар. Бүгенге йомгаклау концертында мин ел буе бына үзебез карап баһалап барган катнашучыларның, балаларның ниндидер кимәлдә үсешен күрдем. Һәм бу безнең өчен бик куанычлы хәл. Димәк, ниндидер безнең кәңәшләребез, әйткән сүзләребез, бәлки ниндидер тәнкыйтьләребез үзенең урынына барып җиткәндер һәм үзенең урынын тапкандыр дип өметләнә килә инде. Һәм бу бик куанычлы хәл. Һәм бүгенге концертта балаларның ничек тырышып әзерләнгәннәре күренеп тора, ата-әсәләрнең әзерләнгәннәре күренеп тора. Һәм бuna ошондай матур, сагу байрам тамашаһы килеп сыкты. Ауылда Хусейнда син шәһәр кезе кебексең, аталарың карашаң, югалта ехет башың. Биби Нур, куюш себеше шанур. Биби Нур шибәр икән, бергә булыр без микән. Биби Нур,
бергә булырбыз микән? Биби Нур, кояш себе шаша нур. Биби Нур чибәр икән, бергә булырбыз микән? Карарып кышлар бетәр, язлары килеп җитәр. Яз койрак булырмын, серләремне качармын. Биби Нур, кояш себе шаша нур. Биби Нур чибәр икән, бергә булырбыз микән? Биби Нур, кояш себе шаша нур. Биби Нур чибәр икән, бергә булырбыз микән? Алауда күзеңдә син шәһәр кезеге бетсең, аталарың карашың, юаты ехет башың. Биби Нур, кояш себе шаша нур. Биби Нур чибәр икән, бергә булырбыз микән? Биби Нур, кояш себе шаша нур. Биби Нур чибәр икән, бергә булырбыз микән? Биби Нур чибәр икән, бергә булырбыз микән? Биби Нур чибәр икән, бергә булырбыз микән? Эй, Биби Нур, моторым! Рамзан Нуртинов. Ә безгә инде икенче урынды билдәләргә вакыт китте. Сулплар 2021 Республика телевизион конкурсында икенче урын яулаучыларны билдәләр өчен сәхнә түренә Башкортостандың мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идаралыгы итәкчесе Азат Рафаил улы Батыр шунда сакырабыз. Хәерле кис, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле ата-әниләр, кунактар. Ысынлап та балаларның күңеле сулплар һәм беренче тәңкә ул әлбәттә белем, икенче тәңкә уен, өченче тәңкә йыр һәм бию. Бүген ошо сәхнәлә без максатлы, тырышлы балалары күрү бәхете тейде. Балаларга зур уңыштар теләйбез. Әлбәттә Тамыр телеканалына ошо Сулплар проектына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Рәхмәт сезгә. Икенче урын Марат Әхмәтьянов, Туймазы районы. Сын күңелдән котлайбыз. Мин бик шатландым минем икенче урын менән. Мине бу конкурска сәем, укытучым, атайым әзерләнә. Уларга бик рәхмәт һәм әлбәттә Тамыр телеканалыннан сәлам. Әлбәттә, без ошо сәхнәлә бүген максатлы, шундай тырыш балаларны күрдек. Бындай бәхет безнең 13 баланы күрдек. Шул бәхетте без үзебездә тойдык. Шуга әлбәттә максаты, әһәмияте бу конкурсның бик зур. Һәм шуны әйтеп китәргә кирәк, Тамыр телеканалына ошо Сулплар проекты өчен зур үзебезнең рәхмәтебезне белдерәбез. Сәхнә түренә жюри Башкортостандың атказанган артисты Мирас ансамбле солисты Венера Самат кызы Юлгильдинаны сакырабыз. Хәерле кис, тамашачылар, иң мөһиме хәерле кис ата-әсәләр. Рөхсәт итегез миңа һезгә рәхмәт әйтергә ошо балаларыгыз өчен. Бик талантлы, бик матур сәхнә балалары. Үзебезнең Башкортстаныбызның, республикабызның киләсәге итеп үстергәнегез өчен. Әле улар балкыясактар, әле уларның бик күп алда эшләре көтә. Инде балаларга минең булган бер нисә һүдем, теләгем әлбәттә, уларга алдагы тормышларында аларды көтәсәк эшләрендә зур уңыштар. Без инде беренче, икенче турда уларды бик төрле яктан асыш яһанык. Уларга булган күп хүзләребезне әйтеп yetkirергә тырыштык. Алар ошо хүзләрдән тайпылмай, эшләрдәр, укырдар, яшәрдәр, сәхнәбезне балкытырдар дигән өметтә калабыз жюри әгъзалары. Һәм дә минең зур рәхмәтем Гөлназ Фәрит кызына. Гомумән телевидениебезнең Тамыр телеканалы, Сулплар проекты, Елкән проекты бик хайран калдыра безне. Һезгә зур рәхмәт.
Рәхмәт ялгышларыгыз өчен. Һәм икенче урын Зур кинәнес һәм зур шатлык менән икенче урынды Элина Кужагильдина. Хайбулла. алкыштар. Мин бында күп дуслар таптым, нык әзерләндем. Рәхмәт сулпылар икенче урын өчен. Икенче урын алам дип көтмәдем дә. Рәхмәт атайыма, әсемә, көтәүсемә. Быелгы сулпылардың йомгаклау концерты бигрәк хәтәршәп булды. Сөнки без моны сынаптан удак көткәйнек. Ел дәвамында көтәбез бит, әйме? Мин балаларның һәрбере өчен толкынланып ултырдым. Сөнки һәммәндә бит тере тавыш менән эш итәбез. Уларның сәхнәгә сыгыштары өчен бик борсылдым. Ләкин безне балалар береһе лә һанатманы. Һәммәһе югары кимәлдә ошо зур сәхнәлә үзләрен күрһәтә алдылар. Мин шуның менән бүген бик канәгать кайтып китәм концерттан. Һәм уларга ла, ата-әсәләренә лә, гомумән Тамыр студияһына, Сулпылар проектына зур рәхмәтемде әйткергә теләйем. Сулпылар яшәһен, Сулпылар мәңгелек булһын. Минеңсә бәйгеселәргә караганда әсәйдәр ныгырак борсыла, янып көя, кыуана бөгөн. Әйе, әсәйдәр һәр сак безнең көйнөстеле, йөрәгенә якын кабул итә. Яклаусыбыз да, хаклаусыбыз да әсәйдәр. Тулыһынса һеҙҙең килешәм, ә хәҙер Тамыр телеканалының гер студияһынан әсәйҙәргә арналған гер бүләк. Бәүелтеп йөрәгем түренә, ҡәҙерләп үҫтерҙең һин беҙҙе. Һин бүләк иттең бит ғүмергә, был ҡояш, был күкте, был ерҙе. Һин беҙ йәшәйһең, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә яуыр һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Һин атлап йылыңды өйләштең, һоҡландың беҙ үҫеп уйыткәс, талпынып оҙатып ҡалғанда, күҙҙәрең сыланды беҙ киткәс. Һин беҙ тип йәшәйһең, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә йылы һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Бәүелтеп йөрәгем түрендә, ҡәҙерләп үҫтерҙең һин беҙҙе. Һин бүләк иттең бит ғүмергә, был ҡояш, был күкте, был ерҙе. Һин беҙ тип йәшәйһең, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә йылы һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Һин беҙ тип йәшәйһең, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә йылы һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә йылы һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Тамыр йыр ансамбле. Беренче урынды билдәләргә дә вакыт етте. Әзерһегеҙме, дуҫтар? Шулай итеп, беренсе урын ялыусыларҙы билдәләр өсөн. Сәхнәгә әллә нисәме миҙгел ең ҡыҙғанып хеҙмәт иткән
Сулпылар 2004 еңеүсеһе, Кения Арытланов премияһы лауреаты, Юлдаш Плюс радиоһы етәксеһе Илнур Венерулы Рамазановты саҡырабыҙ. Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле дуҫтар, әлбиттә 5 йыл бойы Сулпылар проектында жюрила ултырам һәм әлбиттә йылдан-йыл беҙҙең ошо матур проектта кимәл үҫкәндән үҫә тип әйтһәм дә була. Сөнки быйыл беҙҙең хатта финалға 12 кеше үтер урынына 13 кеше үтеп, хатта беҙ урындарды кемгә бирергә лә белмәнек. Бөтәһе лә шул хәтлем матур йырлай, әммә был конкурс булғас, шарттарын бөтәгеҙ дә беләһегеҙ һәм урындарды әлбиттә әйтәсәкбеҙ. Ҙур рәхмәт әйткем килә, шулай уҡ Гөлназ Фарит ҡыҙына шундай матур проект өсөн, тамыр хеҙмәткәрҙәренә һәм әлбиттә балаларға һәм ата-әсәләренә. Һеҙгә ҙур рәхмәт, һеҙ ҙур өлөш беҙҙең эстрадабыҙға һәм киләсәгебеҙгә индерәгеҙ. Рәхмәт. Беренсе урын. Зиннур Исламов, Борай районы. Быйылғы йыл бик шәп булды, бер һүҙ менән генә әйтеп була. Әлбиттә, быйыл беҙҙең академа яҡтан башҡарыу йырсылар бик тә күп булды. Һәм һәр береһен беҙ билдәләп китһәк була. Беҙҙең бик тә көслө, исемдәр әйтеп тормайым, бик тә көслө йырсылар булды. Демәк, беҙ жюри ағзалары менән бәхәсләшеп тә алдык. Быға гран-при берәүҙе юҡ, быға беренсе урын. Әлбиттә, бындай хәл беҙҙең беренсегә булды. Һәм шуңа ла әйтеп торам бит, беҙҙең 12 ҡатнашыусы урынына 13 ҡатнашыусы финалға үтте. Уйлайым, икенсе йылда беҙҙең тағы ла көслөрәк булыр дип уйлайым, сөнки беҙҙең Сулпылар конкурсына 30 йыл һәм иң-иңдәре генә был конкурска киләсәк. Шуңа, хөрмәтле етәкселәр, балаларығыҙҙы әҙерләгеҙ, балалар, иламағыҙ, әҙерләнегеҙ. Беренсе урынды билдәләр өсөн сәхнә турына Тамыр балалар һәм үҫмерҙәр телеканалы директоры, Рәсәйҙең атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Гөлназ Фәрит ҡыҙы Ҡолһаринаны саҡырабыҙ. Хәйерле кис, ҡәҙерле балалар, хөрмәтле ата-әсәләр, хөрмәтле жюри. Беҙ Тамыр телеканалы Сулпылар конкурсын 29-нсы йыл үткәрәбеҙ. Һәм бына 29-нсы тапҡыр шул тиклем тулҡынланабыҙ, шул тиклем янабыҙ, көйәбеҙ. Ғәҙел булырмы, балаларҙың кимәле тейешле булырмы? Сөнки профессиональ сәхнәгә сыҡҡан балалар барыбер юғары кимәлдә йырларға тейеш. Һәм бына ошо кимәлгә күтәрер өсөн Тамыр каналының командаһы, режиссер Гөлсәк Игебаева, быйыл йәш мөхәрриребеҙ Зөлфиә Байбулатова, оператордарыбыҙ, рәссамдарыбыҙ ең һыҙғанып йыл әйләнәһенә эшләй. Һәм беҙ бөгөн үҙебеҙҙең финалистарҙың сығышын моғайын тейешле кимәлдә күрһәтә алғанбыҙҙыр тип беҙ бик өмөтләнәбеҙ, һеҙгә оҡшағандыр тип ышанабыҙ. Бөгөн мин үҙем шәхсән бигерәк тә тулҡынландым, сөнки шулай килеп сыҡты. Финалда беҙҙең легендар композиторыбыҙ Рим Хасановтың йырҙары байтаҡ башҡарылды бөгөн, шулай бит? 3, 4, 5 йыр. Бында беҙҙең легендар композиторыбыҙ үҙе ултыра һәм уның алдында балаларҙың йырын сығарыу ул айырыуса беҙгә яуаплы. Рим Мәхмүтович, моғайын һеҙҙең күңелегеҙгә ятҡандыр беҙҙең балаларыбыҙҙың һеҙҙең йырҙарҙы башҡарыуы. Ҙур рәхмәт. Шулай итеп, Сулпылар республика телевизион конкурсында беренсе урынды Дүртөйлө ҡалаһынан Риана Хәлиуллина яуланы. Мин Сулпыларда беренче тапҡыр ҡатнаштым. Миңә бу конкурс бик ныҡ ошады, рәхмәт. Сулпылар 2021 республика телевизион конкурсының беренсе урын яулаусы таланттарҙы ихлас ҡотлайбыҙ. Алда ла тик беренсе булырға яҙһын һеҙгә.
Yetti kızım beygende Halı başkurt kızarı Gözleri sağıla hatta Köktегі yondozlardan Qarışlarını yerге tümbap Akış kövek kileler Birdігіне көзі hirpәлләр Йөрәктәре дәделәләр Намы хақлап хауға батқан Qaдар килә алдыма Тарихтары мәңгі яшәр Һиткәндереп халқымды Құш йөрәкле еті қадам Исемдері қалмаған Беюдері барығының Көңілдерін ұялмаған Құш йөрәкле еті қадам Тұлымдары елі тартар Беюдерін көрген хайын Ұқланударым артар Намыт хақлап хауға батқан Qaдар килә алдыма Тарихтары мәңгі яшәр Һиткәндереп халқымды Намыт хақлап хауға батқан Qaдар килә алдыма Тарихтары мәңгі яшәр Һиткәндереп халқымды Мин жюрила утыргас бөтәһендә лә баһаланым. Улар ысынлап та бик нык көчлеләр булдылар был елда һәм мин уларга тырыштым дөрес баһа куярга. Әзер дип уйлайм, улар бик әйбәт нык итеп әзерләнгәннәр, матур йырдар алып килгәннәр. Мин финалистларга уңышлар телим, матур йырлахындар. Мин финалистларга теләйем уңыш, улар еңгәннәр өчен, улар бөтәһе лә еңүчеләр. Һәм мин уларга афарин итәм. Иң яуаплы мәл дә килеп етте. Гран-при! Йөрәктәр ешырак тибә. Улдар калтырай, устар тирләй. Иң тулкынландыргыс мәл килеп итте. Гран-при хуҗаһын атар өчен легенда, композитор, жюри Галимов Сәләм исемендәге премия лауреаты, Байсырдың атҡаҙанган сәнғәт эшмәкәре, Башҡортостандың халыҡ артисы Рим Мәхмүтуллы Хәсәновты саҡырабыҙ. Һәм жюри ағзаһы, Байсырдың халыҡ артисткаһы, Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанган артисткаһы, Салауат Юлаев премияһы лауреаты Нәзифә Жәүәт ҡыҙы Ҡадировны саҡырабыҙ. Ижад һеҙҙең йырҙарҙан башланды. Мин бик шатмын. Бөгөн мына һеҙҙең менән ошо сәхнәлә тороуға һәм дә ошо балаларҙы бергәләшеп баһалауға. Әйе, бөгөн һеҙҙең йырҙарығыҙ бик күп яңғыраны. Мин аның өсөн бик тә шатмын. Әлбиттә, балалар күптәре шундай матур халыҡ йырҙарына мөрәжәғәт итеүҙәре беҙҙе тағы ла шатландыра, шулай бит. Әлбиттә, был конкурс улар өсөн ҙур сәхнәгә аҙым бер аҙым. Уңыштар теләйбеҙ. Бүгенге
сәхнәгә сыккан кыздар, малайлар киләсәктә әлбәттә зур үсештә булырдар, сәнгатьтә безнең Башкортстаныбызды күрһәтердәр бөтә җир шарына. Шуны өметләнәм. Чөнки без Мәскәүдән ерак булһак та, безнең сәнгатебез зур рәвештә. Шуныһы бик шатландыра. Рәхмәт ата-әсәләргә, Тамыр студияһына бик зур рәхмәт. Баш иям. Зур рәхмәт һеҙгә. Шулай итеп, Гран-при ялысыны билгеләйбеҙ. Рамазан Биккинин, Стәрле Тамак ҡалаһы. Әйе. Алҡыштар. Бөтә күңелен биреп йырланы. Молодец. Рамазан Бикининды ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Тағы бер алҡыштар. Мин ныҡ аптыраным, миндә гран-при, миндә шундай тәкәббүлектер. Ә бында нимә? Белмәйем. Зур рәхмәт әтәймә, әсәймә, уҡытыусыма һәм Тамырға. Бик зур баһа бирәм мин был балаларға. Чөнки тауыштары ла бик матур, үҙҙәре бик дөрөҫ, әйбәт йырлайҙар, һәм аранжировкалары ла зур рәүештә яҙылған. Шуныһы шатландыра. Ул бит инде балаларға үҫеш бирә, мына киләһе, уларҙың киләһе тормоштарҙа ниндәйҙер яңы өмөттәр, яңы һөнәрҙәр булдыра. Шуңа күрә ул бик файдалы әйбер. Шулай итеп, Сулпылар 2021 музыкаль телевизион конкурсын йомғаҡлайбыҙ. Сулпылар. Башҡортостандың төрлө төбәктәрендә йәшәгән, меңәрләгән балаға ҡанат ҡуйыусы ижади майдан. Монда тәүге адымын яһағандар бөгөн ең һыҙғанып, республикабыҙ мәҙәниәтенә хеҙмәт итә, Башҡортостаныбыҙҙы данлай. Һәм нисәмә йыл ошо проекттың өлөшө булыуға мин шатмын һәм ғорурмын. Сулпылар яңы йылда тағы ла мәңәрләгән баланы шатлыҡҡа күмһен.